Dongeng singkat untuk anak, kisah kelinci dan kura-kura. Dibacakan oleh Yosi Tiara. Dahulu kala, hiduplah seorang kelinci. Kelinci bisa berlari dengan sangat cepat. Ia bangga dengan keahliannya itu. Suatu hari, kelinci melihat kura-kura yang berjalan sangat lambat. Kelinci menertawakan kura-kura dan berkata, Ya, kamu berjalan dengan sangat lambat. "Temanku, rupanya kamu lebih bangga dengan kecepatanmu. Untuk itu, mari kita berlomba dan kita lihat siapa yang sebenarnya lebih cepat," tutur kura-kura. Kelinci dan kura-kura pun berlomba. Kelinci berlari sangat cepat dan jauh. Setelah beberapa saat, kelinci berbalik untuk melihat di mana kura-kura berada. Ternyata, kura-kura berjalan sangat lambat dan berada jauh di belakangnya. Kura-kura akan butuh waktu sangat lama untuk mendekatiku, Pikir kelinci. Kelinci pun berpikir untuk tidur siang sejenak di bawah pohon. Tak lama, kura-kura pun perlahan tapi pasti melewati kelinci yang tetap tertidur pulas. Saat kelinci akhirnya terbangun, ia kaget melihat kura-kura sudah sangat dekat dengan garis finish. Kelinci segera bangkit dan berlari. Namun usahanya sia-sia. Kura-kura sudah memenangkan perlombaan. Kelinci sangat kecewa dan terpaksa mengakui kura-kura lah yang jadi pemenangnya.